Цогиги амру. Нахъасан кӀалъанниги, кьабунниги, боцӀи бахъунниги жодеда зулму гьабурасдасаги, жодер эменниги, вацниги, васниги чӀварасдасаги тӀаса лъугьинзе нилъеца, нилъер диналъул вацалазул хьул лъезе гьабейилан амруги гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьаб амруялде гӀалимзабаца, кӀудиял чагӀаца цӀакъго гӀамал гьабизе ккела. ГӀадамал жодеда хадур рилълъунел лъидал гьел рукӀунел. ГӀадамазе хӀукъукъал хӀалал тезе гьел бахиллъани, гьезда хадур рилълъун цогидазги абула, гӀалимзабадасаги кӀуди-кӀудиял чагӀадасаги гьава-шайтӀан бергьун жодее кколел хӀукъукъал хӀалал толарелъул, гьездасаги загӀипал нижеца кин теле абун. ГӀалимзабацин гьабулареб жо нижеца кинан гьабулеб абун. Гьел гӀалимзабиги лъикӀалин абулел чагӀиги цогидаздаса батӀалъараб жоги, гьезул жиндалъун лъикӀлъиялда кверщел батараб жоги, диналъул вацалаздаса бегьараб хатӀа-мунагьалдаса тӀаса лъугьиги, гьездаса жодее бегьараб зулму-заралалда сабру гьабиги гурони гьечӀелъул, гьезда рекъоларо диналъул вацалазда тӀад жодее ккараб хӀукъукъал хӀалал тезе бахиллъизе гьезда рекъоларо. Амма цо-цо гӀалимзабиги чӀахӀиял чагӀиги батӀинал жаниса рекӀелъан жодор хӀукъукъал хӀалал тезе сахавалъунги рукӀаго, загьиралда бахиллъараб сураталда рукӀинзеги бегьулаха. Жанисан ракӀ-ракӀалъ тӀасаги лъугьун, хӀалалги тун, тӀасан, тӀаса лъугьинчӀеб хилги гьабун рукӀинеги бегьулаха. Гъибат-бугьтаналъулъ, зулму-заралалъулъ гӀадамал гӀемерго чамгӀаллъунгутӀизе. ТӀаса лъугьараб мехалъ, постоянно мун тӀаса лъунелъе лъалев вуго. Нахъа-нахъа дуе зулмуги заралги, дудасан гъибатги бугьтанги гьабун гъол гъолде ругьунлъичӀого рукӀине. Гьединаб гӀадат Жалалуддин СуютӀияв шайхасулги букӀанилаха. Цогиги амру. Нилъеца нилъер диналъул вацал жодер эбел-инсуеги, гьел хун хадув эбел-инсул гьудулзабазеги лъикӀал рукӀиналдеги, гьезул хӀурмат-адаб цӀуниялдеги гьесизе гьаре. Эбел-инсуде мутӀигӀлъизе кколеб гьезие цӀакъ баянги гьабейилан амру гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьелдаго борцараб буго, нилъ лъикӀлъиялде тӀоритӀулев шайхасеги, гьесда хадув гьесул гьудулзабазеги, гьесул гӀагарлъи-хъизаналъеги адаб-хӀурмат гьаби. Унго-унго устарасе гьабизе кколеб адаб, хӀурмат муридас гьабун бахъунаро, жиндие устарасдаса фатхӀу-баракат щун хадув гурони. Цогиги амру. ХӀасад, хӀалхъублъи, гьеб гуребги какараб сипаталдаса, ракӀхъулъи, хӀалхъублъи, гьединаб гьеб гуребги какараб сипаталдаса ракӀал рацӀцӀалъи хӀасул гьабиялъулъ нилъ цӀакъ бахъун хьвадейилан амру гьабуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединал рекӀелал сипатал рацӀцӀад гьариялда тӀадчӀей гьабе, гьелда тӀад хӀалтӀи гьабе абун аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, амру гьабуна. Гьел какарал сипатаздаса ракӀ бацӀцӀадав гьечӀев чи киналго лъикӀлъабаздаса махӀрумлъарав вуго. ЛъикӀалниги квешалниги киналго инсанасул сипатал камичӀого кинавниги инсанасул чорхолъ данделъун рукӀуна. Кинниги лъикӀал сипатал, Вализабазулъ загьирлъун рукӀуна, гьел гурезулъ рахчун балъго рукӀуна. Гьезулъ гьел лъикӀал сипатал рахчун балъго рукӀиналдалъун гьел лъикӀаб нухде ахӀизе бегьула. Квешал сипатал вализабазулъ рахчана, гьел гурезулъ тӀатана. Гьелдалъун вализабиги кӀудияб мунагьалъулъеги ккезе бегьула, капурав чи бусурманлъизеги бегьула. Гьаб къагӀидаялдаса аварагзаби гурел чагӀи рахъуларо. Аварагзабазда жани цохӀо лъикӀал гурел сипатал рукӀунаро. Гьезулъ квешлъиги лъикӀлъиги кӀиялго сипатал данделъуларо аварагзабазулъ. Кинабниги гьезул сипатал лъикӀал рукӀуна. Гьелъ гъозухъа гъалатӀ ккезе, мунагь ккезе, гӀайиб ккезе ресги букӀунаро. ХутӀаразулъ кӀиялго рукӀуна. Гьелъ бокьарав чи къосине мекъи ккезеги, хӀатта капурги чигицин ахиралда бусурманлъизеги рес букӀуна кӀиялго сипатал жанир рукӀиналъун.